Ya tabi ninga au selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Tamat enggau naka ulih meh aku tu becherita ke kita ngambi ke bisi dinga. Baru udah ngenatai ke siti ba channel Panggau Pengingat tu nyepulai ngagai Dian Linang Channel baru. Ngerumban hari tu ke lemai becherita kita ngambi ke bisi dinga maya ka ninduk kediri. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita chek ba tusun ke 19. Tusun ke 18 cherita chek tu deleka ka aku naka achek baru. Anak lutak suba deh. Gaman meh. Tang meh laban tu ke cherita achek. Sida ga ngangau ke nya achek. Achek meh. Iya ke udah duti ini kitai simai tu enggau babi. Nyu udah mulai kediri nyadi babi baru pulai ngagai menua asal iya. Begulai enggau apai enggau indai iya din enggau aya iya. Achek ke dulu suba aya iya. Nyadi kenu ko apai iya ke nama Lutak pan enda meh ulih datai kiya baka ke ngelama tu laban nya udah munyi ku kitai udah sejati enggau indai iya enggau bini iya. Uhh ari nya kenu ko nadai datai kiya. Nyau tusah ati sida tu. Orang ke dikarap berapa iko orang ke dia ke dikarap suba nyau udah. Nyau magang-magang ari rumah nya. Agi ga tu ketegal siku mensia aja. Nya suba simai nya meh. Sekali tu simai nya meh. Iya ke ngenyau orang ke disayau ke sida iya. Tang kati ku enggau utai nya enda alah dikeringat. Laban nya sigi nasib meh nya. Utai ke baka nya jarang enda ka lama ba kitai enda siti-siti ngemai iya ulih ngenyau kediri ari kitai laban nya endang sigi ukai asal orang ke begulai enggau kitai. Utai endang sigi temu ka nyau utai baka nya. Nya meh chara iya kenu ko. Nyadi leka kitai dulu sida nya ke tusah ati ke ngenang pengenyau achek ke baru tu. Nyadi berita nya didinga orang ke ari rumah Engkabang, dinga orang ke ari rumah Belangking. Sida iya kenu ko bela datai magang ngagai rumah kubu. Ya. Ninga berita nya amat ke enda. Sekali kenu ko cherita amat meh utai nya. Nyadi sida rumah Belangking enggau rumah Engkabang kenu ko sama bela tusah ngenang utai ke nyadi nya. Nadai meh orang dikarap ngetan ke menua, ngetan ke dunya, ngetan ke rumah, ke tanah, buah kitai menua tu. Orang ke enda sigi dikarap kitai nya udah nadai. Kitai ke meda suba empai bisi sida nya. Bekeni ku kitai tu delaban munsuh. Pia deh ko. Tu udah nadai. Tentu meh kitai tu merinsa baka ke suba. Anang anang kitai tu punas ila. Pia meh ko sebana. Sebana nya. Sebana sida iya ke udah ditinggal ke achek ke baru tu deh nadai. Achek baru nadai, achek lama nadai, lutak pan nadai dia. Nya. Dini enda chukup sebana nya. Nyadi leka kitai sida nya. Diatu kitai nyu ngenang. Ingat kita tuai rumah Jang enggau tuai rumah Chundau. Dua iku nya aja ke agi idup suba ngelari kediri terjun kai. Enti enda terjun kai ditemu. Achek ai suba. Tang laban bisi sida iya madah ke dua iku rari terjun kai awak ke pia ku Achek ngambi ke bisi. Ditapat ke baru ke ila bisi dikayam baru. Iya deh ko. Achek bejaku tang achek enda sempat ngayam enda sempat napat ke nya. Iya nyudah nadai ba rumah nya. Nyadi dua iko nya kenu ko semampai enda jenuh kulu kili datai ba menua sida din. Nyau malu ne. Pemayuh sida iya ke mansang ka nguji ngalahka kitai Iban. Tang mah bangat enda nadai siko tebunuh ke sida nya. Alah meh reti nya. Nya kebuah seduai tu nyau majak segau-segau ba menua sida din. Semampai begiga ke orang kena muai pemalu nya enti nya ulih bisi orang ke debai ila. Pia deh ko enda enda siti rumah tunu kitai ngelingkup sida din. Pama meh agi. Pia deh ko runding tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau. Nyadi kenu ko cherita ingat kitai tuai rumah Ajang tu suba enda sampal enggau orang agi bisi ketinggal din nembiak ke rebak baru agi bisi. Nyadi pia mega tuai rumah Chundau pan bisi nembiak ke rebak baru suba. Nyadi dua iko nya. Laban ke lama enda ga segau-segau nadai tulih ke orang ke detemu patut debai. Ka peda nganti bala nembiak sekerebak baru nya ke nyau tau meh. Tang seduai tu enggau naka ulih meh. Ngajar nembiak rebak baru nya chara belaban enggau munsuh bebunuh kenu ko ambih nya. Dajar magang-magang. Nyadi kena iya ngajar ke batang iya amat ngasu buru nya sida iya. Ti bisi babi ke mangah semua utai ke jelu ke mangah sigi bala nembiak rebak baru asuh munuh utai nya ngambi teleba ngereja utai ke pedih ngakal utai enti utai nya mal utai nya mangah. Baka nya kitai ngelaban munsuh. Pia ko chara tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau tu ngajar nembiak ke rebak baru. Kenu ko nyadi nyau lama kelama nyau tegal nyau tau dikarap ke nembiak rebak baru. Nyadi pia mega orang ke rari rumah bukai. Ingat kita sida tibu rumah nadai agi sida nya. Ambi iya. Kenu ko tu anak biak rebak baru ba rumah Ajang enggau rumah Chunau nya. Mayuh diri ke sida nya. Nyadi nama deh udah tau dikarap dia meh seduai iya lalu berunding ka nuju ngagai menua munsuh iya ke udah ngalah sida suba. Enda patut iya nya ngering nya belama. Pia deh ko runding iya. Tentu iya nemu iya berubah deh. Iya nyu tuai agi tu nembiak ke rebak baru kitai ditu. Tulang ke baru. Lanchat gi regas gi nakal gi seput. Nya meh ke danjung be nyu udah teleba ngereja utai ke pedih. Pia deh ko runding seduai iya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida iya lalu bebebai dua buah rumah aja. Nya pen nadai mayuh orang ke tuai enggau. Orang ke tuai enggau sigi tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chunau. Udah nya kengka nembiak ke rebak baru. Nembiak ke rebak baru diperansang seduai nya kapa nyebut. Sigi ka amat nya diperansang duju ujung iya deh. Kati enda. Ngambi sida nya ke meras gi ati. Nya kebuah dua iko nemu enti pantap enda ngelak seduai iya ngelaban orang pia reti iya. Nya kebuah nyu ngansak nyu ngujung bala nembiak ke rebak baru. Nembiak rebak baru nama deh pama dipuji dek. Enda iya nemu diri empu ke mati laban orang deh sigi ngering diri mih iya. Nya nembiak ke rebak baru empai tulih ke runding ke tuai deh. Ti tulih runding ke tuai pama utai enda alah rari kitai ne pia eh. Em nyadi daripada sida eh nembiak ke rebak baru tu sigi nadai jalai ka ngerari kediri enda sigi amat ati ka bebalas ka bebunuh ngering ka pindai diri ke udah alah suba. Pia ko nya. Nya sida iya pan lalu mupuk bejalai. Kenu ko nyadi bejalai meh sida tu tadi. Ingat kitai, tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau endang agi ingat kini ketunga rumah orang ke delaban sida suba. Nyadi kenu ku cherita nyau semak enggau rumah orang ke delaban sida ke dulu ari tu, rumah sida achak nya meh nya, rumah kubu nya deh. Sida pan lalu ngaga langkau pemasuh. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida ke ngaga langkau pemasuh. Sida tu enda kepapa laban nemu orang ke ba rumah nya suba tegal kering deh. Achek nya ketegal kering suba. Tang meh enda sida nemu achek nya ke nadai dia. Ari nya sida tu ngena chara ke betul amat nyu bejaga-jaga manah-manah kenu ko lebuh maya ka ngenatai ngenatai kediri ba rumah orang nya. Nyadi hari malam kenu ku cherita sida iya endang baka ke ngelama tu baka ke orang ngayau besai nya chik dulu rumah peresa dulu rumah kuta orang nya nya angka bisi ditambah ke orang. Nyadi iya ke dulu suba udah meda tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau tang enggai enda meresa enggai ke kepapa niki rumah laban orang dia sigi temu orang kering. Pia ko. Tang meh penyelai iya maya sida ke ngabas kuta tak nadai meda orang ke bejaga. Kuta sigi agi bisi laban tu kuta ke debai achak suba nya. Tang nadai orang bejaga. Nya. Nyadi leka kitai bala sida tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau tu. Kitai nyenang bala sida tuai rumah kubu dia. Kenu ko cherita sida ke ba tuai rumah kubu enda bejaga diatu. Kebuah enda bejaga nyau takut enggai ayan kediri dia enda lah tumbuh tebejaga tersubok munsuh tersumpit iya mati kitai. Aaa nya ke runding sida kebuah sida ke nadai bejaga sekali. Nya ko makin kitai takut makin balat agi kitai bejaga. Nyadi sida tu enda enggai ayan dia, enggai bejaga dia. Laban enti bisi munsuh enda sigi orang nya ke disubok dulu. Aaa pia ko runding sida ari nya sida bela enda bejaga bela ba bilik diri empu tinduk. Tinduk deruai nadai meh kenu ko orang laki ke ba rumah sida kubu nya diatu nadai tinduk ba padung deruai. Semua bekurung di bilik takut. Nadai orang dikandal ke agi deh. Kati ku enda deh. Kenu ko nyadi gaga amat tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau meda tak nadai orang bejaga. Tu baru iya. Nyamai kitai ngereja ke rumah orang tu iya nadai orang nyaga ba kuta. Pia deh ko tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau. Nyadi kenu ko iya betul maya kenu ko cherita dia mah. Tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau lalu ngemai bala sida iya mansang ngagai rumah nya tadi. Sida pun datai dia berengkah lalu nunu rumah sida Achek. Rumah Achek nya suba Achek dah nyadi agi Achek rumah kubu. Lalu ditunu sida iya. Nya kenu ko cherita orang ke ba rumah nya tuai rumah kubu lalu ngemegau sida meda rumah angus. Munsuh meh pia deh ko. Nyadi sida tu tadi iya kini inu asuh ngerari kediri ngah belakang rumah. Nyadi iya ke tau enggau bepantap mansang ngelaban munsuh nya kenu ko. Nyadi pia mega orang ke tuai-tuai iya ke ka agi ulih enggau bepantap bai bai ngelaban munsuh. Laban enti enda pia nyu nadai mayuh ngelaban sigi alah kitai. Nyadi ke engka iya ke ulih enggau pantap lalu pantap enggau munsuh dia. Nya. Nyadi nama deh rumah sida udah angus sida iya lalu nurun ke tanah bela belaban enggau munsuh dia. Kenu ko. Tang bendar meh sida iya belaban dia. Nyadi tuai rumah kubu tu kenu ko cherita tak ngasak amat meh bepantap ngelaban orang dia. Tang pama bala munsuh nya. Bangat tang enda alah laban sekali. Tegal. Kati ku enda tulang orang ke baru nyadi mayuh sida iya rebah laban bala sida tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau. Tuai rumah kubu lalu kena ga. Lalu kena ba lengan iya laban orang. Iya lalu ngebu kediri rari. Nya. Kenu ko cherita, sepi diri kena enda ngetat ke empu dia laban hari ke malam deh orang ke bepantap. Enda orang meda iya ke rari deh udah ke kena enta iya ngebu kediri laban orang nyau bebalut bepantap dia. Nyadi maya nya meda tuai rumah kubu nyelari angka bisi meda kini bala sida kedua dia bisi nitih nitih ke lari. Nyadi iya kena lari tadi bepantap ngelaban bala munsuh dia temu sida iya. Kenu ko nya nadai meh bala iya ke ari rumah kubu tadi. Nyadi tuai rumah kubu ke ngelari kediri lalu nuju ngagai rumah sida Belangking kia nya ke semak enggau sida iya agi. Nyadi bala ke nitih kia pia mega bala sida Jupa nyu nitih mih tarik sida Igang lalu nuju ngagai rumah Belangking kia mayuh ga sida ke nitih. Tai iya ke enda nitih bepantap dia tembu laba orang. Kenu ku cherita. Tak belari begama baka nya meh nya malam. Sida iya tu kira udah nadai da peda ari endur nya meh. Nadai iya ulih ngenatai ke empu enda ba rumah belangking laban malam bukai nya bisi dipeda. Tak semina ngerari ke empu ari munsuh. Rumah sida iya ambih nyadi sida iya munsuh pan lalu mupuk begumpul kepala sida iya. Nyadi munsuh tu ke begumpul kepala kenu ku cherita maya malam nya kengka iya kerebah dia laban sida iya endang dipumpung sida magang enda nganti hari ke siang. Udah sida nya temu mumpung pala dia kira bela bulih magang sida lalu mulai kediri ngiga jalai mulai ke empu ngagai langkau pemasuh. Mulai kediri. Kenu ko cherita. Nadai meh rumah kubu udah angus laban munsuh laban tuai rumah ajang bala tuai rumah ajang enggau tuai rumah chundau. Gaga amat sida iya neh bula jaku aku. Pia deko tuai rumah ajang nadai sida nya kering belama baka nya deh. Ni deh enda enchul rumah sida iya. Sida pun nadai temu agi pia deh ko seduai iya. Nyah amat pama kita ke rebak baru tu ni gat pia deh ko seduai iya. Au orang ke sebut kering berani tegal ni laban kita deh. Amat enda lebu ngemai kita tu. Pia deh ko tuai rumah Ajang enggau Tumah Chundau meransang ngujum bala nembiak ke rebak baru enggau sida iya. Nyadi kenu ko ari tawas nya baru sida meleka ari langgau pemasuh nya enggai ga sida lama dia. Sida lalu mulai kediri. Naban ke pala ke dibai sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau enggau nembiak ke rebak baru ngerari kediri naban ke pala. Diatu kitai nyu ngenang bala tuai rumah kubu tadi. Rumah sida udah angus. Nyadi bala sida ke enda lari sigi mati. Bala sida iya ke ngelari kediri nya ke datai ba rumah Belangking ari nyu tawas. Datai sida iya ba rumah Belangking kenu ku cherita sida lalu becherita utai ke nyadi ba rumah sida iya. Nya. Nyadi nyu sinu orang ke. Rumah Belangking ngenang sida iya dalah ke munsuh baka nya. Enda sempat endur sida bepangkung ke tawak laban rumah ke ditunu ke orang tawak pun nadai temu angus. Enti baka enda ditunu diserang pia bisi sida bepangkung ke tawak ni ngesah orang rumah Belangking. Tang tu sida iya enda sempat bepangkung ke tawak laban rumah tunu orang baru nemu munsuh bisi datai. Kenu ko. Nyadi nyu balat sebana sida iya. Enti sema achek bisi ditu enda patut rumah tu tak lingkup rumah kitai tu tak angus. Pia deka sebana sida tang sayau amat meh achek nyu udah nadai begulai ngan kitai agi. Hah. Pia deh ko. Sebana sida dia. Enda jeriah munsuh tu ngulang kitai datai ba rumah kami tu ga ila. Pia ko tuai rumah Belangking. Kenu ko. Nyadi orang ke ari rumah Belangking bisi bepadah ngagai rumah Engkabang madah utai ke nyadi ba rumah kubu dia. Nyadi sida sama sebana ba kenya magang. Datai murah nya kia ngenang utai ke nyadi nya. Nyu bela tusah ati magang. Tang kati ku enggau utai ke ka nyadi baka nya orang ke dikarap udah nadai. Nyadi balat endar sida nesal ngagai ini kitai simai suba deh. Ditesal orang amat iya. Kati ku enda ditesal deh ari pengawa iya kebuah achak ngagai dia. Enti iya enda suba agi bisi achak ngetan ke sida dia. Haa nama deh sida tu kenu ko cherita nyau nadai pendiau diau dia. Nyadi tuai rumah kubu enda tingat ke jako pesan achek betemu enggau iya dalam mimpi. Laban Achek bisi bejaku enggau iya dalam mimpi suba. Enti sema bisi penusah, bisi penanggul, bisi utai ke ngachau ngerigau kita, kangau ka aku. Angka aku ulih datai mantu enti ku ninga. Bisi Achek nya bejaku mui nya ngagai iya. Tang nya meh tuai rumah kubu laban ke nyu dalah ke orang ngenyit baka nya enda tingat ke jaku nya nyu ngira diri rari laban iya ke udah telih ba lengan. Nyadi nama deh nadai guna tesal agi. Kitai ga udah enda tingat ke utai padah orang siti ari ketegal ini kitai simai ngaga ulah kebuah achak nya ke nadai. Nyadi sida iya lalu diau begulai enggau orang rumah Belangking. Kenu ko nyaruk meh sida tu nyaruk ba rumah Belangking dia. Nyadi rumah Belangking pan laban ke nyau kasih sida iya ngemai sida begulai dia ngangau ke orang rumah Engkabang ngaga rumah sida iya lalu begulai besemak enggau rumah Belangking dia. Kenu ko. Nyadi betampung sida enggau rumah Belangking tuai rumah kubu nadai nyadi tuai rumah agi laban betampung enggau rumah Belangking betuai ke tuai rumah Belangking. Nya nya meh rumah sida empu udah nadai diatu nyau betuai ke tuai rumah Belangking. Kenu ko cherita nya nyadi diau dia meh sida iya. Nadai runding ka bebalas. Kebuah nadai runding ka bebalas laban enda ulih munsuh iya enda ulih balas an laban ku achek nadai dia enti achek bisi suba lapa deh bebalas meh sida iya. Nyadi sida tu ka berunding diau nyamai aja enggai. Kiruh ngayau kulu kili deh. Kira ngidup kediri aja. Chukup meh enti kitai idup bisi makai baka nya eh, ku tuai rumah kubu berunding enggau bala ke ba rumah Belangking dia. Kenu ku cherita, anembiak ke rebak baru rumah nya pan nitih utai ke dipadah orang ke tuai laban pama orang ke tuai takut nadai meransang tua. Tua takut meh pia iya. Enti bisi orang meransang tua lapa deh. Baka nembiak tuai rumah ajang nya meh dep peransang orang. Berani meh. Nyadi sida tu ngembuan penakut. Kitai Iban tu udah ke nadai sida achek nya. Amat sida iya diau diri nadai ngira enggau orang bebunuh kulu kili ngayau kulu kili aja. Agi. Nyadi leka kitai sida tu nyau udah begulai enggau orang ke rumah Belangking dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida tuai rumah Ajang enggau tuai rumah Chundau tadi pengaga sida iya udah ngalahka munsuh iya ke temu tegal kering dulu suba rumah udah anchur. Nyadi sida tu semampai ka. Ngiga belama-lama. Ngiga kitai Iban tunga kia. Laban udah temu enda tan laban sida iya. Nya kebuah sida tu ka ngiga teperansang laban bisi nembiak ke rebak baru. Kenu ko nyadi enda taun tu taun siti ila mindah kin baru kitai. Angka bisi utai diketau kitai din pia diko sida ke berandau nyadi nama deh nembiak rebak baru laban udah ngasai ke pemujur nyu gaga amat nyu ka agi sida iya dan ti orang tuai ke ngemai ka sida iya aja engka sida enda dan ti orang tuai ke ngemai. Nyadi nyu 2 3 taun udah nya kenu ko mayuh agi nembiak rebak baru iya ke nyu tegal nyu kering teperansang sida laban rumah sida dua buah nya udah mujur ngalah kitai Iban. Ngasuh sida teperansang. Tang bala orang ke rumah kubu, rumah belangking, rumah engkabang nadai peransang baka nya. Semina ka ngidup kediri aja enggau ati ke nyamai ngambi kena ibuh kiruh enggau orang bebunuh kin kitu. Nya ku sida tu. Kenu ku cherita. Nyadi Tuai rumah kubu tu bisi becherita ngagai sida iya laban ke puas sida ke bekenang kachak nya. Bisi tu rumah kubu nyebut enti bisi utai ke ngachau ngerigau kita enti utai enda alah kangau meh nama aku. Angka aku bisi ninga angka kami ulih datai nulung. Pia deh ko achak suba deh betemu enggau iya dalam mimpi. Iya bisi nyebut utai nya ngagai. Bala rumah Belangking enggau rumah Engkabang dia. Kenu ko. Nyadi. Sida iya dia taja pa utai nya bisi disebut tuai rumah kubu mui nya enda mengarap ke nya. Enggai meh sida iya mindah. Laban enggai nyadi dikarap nya mimpi nya amat kena enda temu aa nya kebuah sida enda arap ke nya manah agi diau diri beketu aja nyaga diri meh kitai. Aa baka nya ko reti utai ke debai sida tuai rumah dia anang anang kiruh. Taja pa jako Achak nya udah bisi baka nya. Sida iya enggai ngarap ke nya. Nyadi ka begulai jenuh. Leka agi nya. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah Ajang enggau rumah Chundau. Laban nyu mayuh agi orang rebak baru nyu udah menua tiga taun udah nya. Kenu ko dia meh sida tu tadi lalu bebaik-baik baru mansang ngagai menua kitai Iban napat Angka dini endur rumah kiti Iban ke bisi. Laban dulu suba siti rumah, sebuah rumah udah angus, udah lingkup laban sida iya. Nyadi tu ka ngambi kedua iya. Enda sida iya ingat laban tu nyu udah lama bisi menua tiga taun pia deh ko tuai rumah Jang enggau Tumah Chundau. Awak sida iya punas. Tak nadai orang sekali. Jera sida iya. Pia deh ko runding nyadi kenu ko orang pan setuju magang sida nyu mayuh agi ka mansang baru ngagai menua kitai Iban ngiga kia. Nyadi sida ka mansang kia jam kitai mansang ngagai aku ga ngumba ne ga jam tu. Mekang-mekang endo aku ngerebak sepiak. Peninga au cherita sechak ba tusun ke. 19 leka ke aku ditu au mekang enda aku ka ngerebak sepiak nemu meh ku jam nya ke mekang tang enggai nyadi laban dikerebak aku sepiak lagi nyu mayuh ndai iya ngerampit awak ke ditu dulu meh tinggal ke aku nyadi pengila kitai nampung iya baru nyadi minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngagai channel aku tu ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai dia. Nyadi aku enda ulih nampung cherita ba sepiak nyin laban hari tu nyu malam nyu nadai nentu nyamai aku becherita enti malam eh nyu nadai nentu enda selesa mah asai sepiak aku ka penda pegila meh kitai ngenatai kedua iti cherita ba siti channel. Nyadi nya aja terima kasih peninga.